Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage sibenaken kebaktin Minggunta i bas Minggu Kentate, i bas Minggu si sendah. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mempediateken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kentate enda, ibabai kita lebe ngejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu kerihenta guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mempermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap, guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, asa bancina mari radu ras kita tedis kerina. Tupung kita tedis, sitaroken serayan ku mimbar, radu ras kita rende muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 310, siendeken kari si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Yesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasio. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarkenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin, ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 217 ayat 1 seh 2. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Berita kerna perbahanen Dibata sibacaken kari secara responsoria. Andiko, seh kal muliana Dibatanta. IaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya. Haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. keleng si meganjang, juma ras saba, si nuan si merata, bage pe si megersing. Bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Kinata Geluh, Kegeluhen Manusia ras Pengakun Dosa, sibacaken secara responsoria. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. Tuhan, aku dosaku, ampuni maka aku guna ngidah kemulianNdu i bas kerina tinepaNdu, e maka la aku masuk ngenci Kam. Tuhan enggo petangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, mekadilah ia, maka aku tinepaNdu ia maka Kam, sebab la aku ngenci Kam. Tuhan enggo mempekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, berarti lepak pengertindu, sukup ngenangi temanku manusia, bage pe ngenangi temanku si mehuli enda. Lupa aku ngenci gelarNdu, si njagai dunia. O Tuhan, aloi kal dosaku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 394 ayat 1 seh 4. Perpulungen, mari kam tedis kerina. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, kita si ngakuken dosanta, nina Dibata. Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu, Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanndu si jahat. Heber 10 ayat 16b ras 17. Sipuji dage Tuhan, i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende arah kitab Ende-enden 402 ayat 1 seh 2. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Ngoge Kata Dibata bagen si pemena, si terbuat i bas Ulangen 31 ayat 14 seh 22. Ulangen 31 ayat 14 seh 22. Kubacaken man kita kerina. Perentah Tuhan si pekudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek ndeher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadan si Kuban ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia, melala mara si mesenget jadi man bana. Jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken si e bana, jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku, Tuhan Dibatana, lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibahanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari, suratkenlah ende-enden enda. Ajarkenlah man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksiKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, Sue ras e enggo kupadanken man nini-ninina, i ja banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban. Itulakna Aku, ilanggarna perpadanKu e. E maka melala mara jadi man bana, tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna, jadi saksi ngelawan ia. Sabap genduari pe, ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken, merekenca man bana enggo Kueteh perukurenna." I bas wari e, ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Sibar em kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna, si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, Sope sibegiken kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ipuji isembah kami Kam Tuhan, i bas wari Minggu sendah enda Bapa, tetap denga kami bersekutu ras Dibata, arah kebaktin Minggu kami si ilakuken kami i tengah jabu-jabu perpulungenndu sekalak-sekalak, erkelangken media sosial live streaming enda. Tek kami Bapa, maka kerina enda Tuhan, la engkurangi kebadian ibadah kami, bage pe tetap banci kebaktin kami enda nambahi pergegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, nambahi pemeteh kami i bas kami erkiniteken man Tuhan Dibata saja. E maka ngerana Kam erkelangken kemahenNdu enda Tuhan, pakeken kemahenNdu enda, gelahna persiapen kami, perkataan kami, enda tuhu-tuhu kari ibelasken sue ras sentudu ras peraten Tuhan saja. E makana ipuji kami Kam Tuhan, ipindo kami perkuah ateNdu guna nampati kami, i bas kami ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu sendah enda, perpulungen si kelengi Tuhan kerina, ibuat i bas Ketangkasen 12 ayat si pe-10-ken seh ku ayat 17. Ketangkasen, Kitab Wahyu. Ketangkasen 12 ayat 10 seh ku ayat 17, Wahyu 12, Wahyu 12 ayat 10 sampai ayat ke-17. Iogeken kami man banta kerina bagenda katana. Jenari kubegi sora megang i Surga nari, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sebab si nalahken senina-seninanta e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna. Janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten si lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun, i ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa ras setengah paksa ndauh i bas nipe nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari, Kempak diberu e, atena ngombakkenca, tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si ipetangkas Jesus. Janah seh i jenda me kerna pengogen Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Rende, bernyanyi, melala kal manfaatna. Melala manfaatna man kita manusia. Adina si nen bahwa itemuken rende ntah pe bernyanyi enda, enda banci meningkatkan kekebalan tubuh, mencegah penuaan dini, melatih otot-otot perut, menurunkan tekanan darah tinggi, meningkatkan kinerja otak, memperlancar pencernaan. Memperlancar pencernaan pe banci arah rende. Menjaga kinerja sistem pernapasan, merawat paru-paru, mengoptimalkan fungsi jantung, meningkatkan metabolisme tubuh, memperbaiki postur tubuh. Banci ka pe rende enda ipake sebagai alat terapi penyakit Parkinson, meningkatkan rasa percaya diri, mempererat rasa ntah pe ikatan emosional, janah memberikan perasaan bahagia. Enda me manfaatna kita rende, bernyanyi. E makana sue ras wari Minggu enda, 10 Mei enda, Minggu Kantate, Minggu rendelah. Sebab rende enda kepeken melala manfaatna man banta kerina. Ya, bagi bahan PJJ-nta minggu enda ndai pe isingetken bahwa rende, bernyanyi, menaikkan puji-pujian merupakan kebutuhan hidup orang percaya. Ya, la ngenca teridah enda arah manfaatna, tapi pe rende enda menjadi kebutuhenta nggeluh, sebab rende pe merupakan alat komunikasinta ras Dibata. Arah puji-pujinta si peseh isi pusuhta, arah puji-pujinta kita ngerana man Dibata. Kitab Ketangkasen ntah pe Kitab Wahyu enda merupakan kitab apokaliptik. Perpulungen Tuhan, mungkin adi sioge Kitab Wahyu, agak mesera kita ngantusisa, sebab memang berisiken pengenehenen, penglihatan Rasul Yohanes. Janah melala penglihatan enda, pengenehen enda, i bas bentuk kiasen ntah pe lambang si cukup sulit untuk kita memahami. Ya, lambang ras kiasen enda sulit kita memahamisa i bas jaman genduari enda. Namun secara garis besar, Kitab Ketangkasen enda atena gelahna kita si ngogesa tetap erkiniteken, tetap erpengarapen teguh man Tuhan Dibata saja. Secara garis besar, secara umum, enda me pengharapen penulis i bas ia nulisken Kitab Ketangkasen enda. E maka mari siperdiateken i bas bahan perikopta wari sendah enda ndai, i bas rangkaian teks pasal 12 ayat 1 seh 17, ntah pe ayat 18 i bas kita bahasa Karo. Lit ipaparken i jenda situhuna, irangkum kami, lit i jenda ipaparken empat konflik besar. Ya. Si pertama lebe e mekap konflik antara Iblis ras Kristus. Ya. Konflik Iblis dengan Kristus dengan pekerjaan penebusannya. Ayat 1 seh ku ayat 5, anak si tubuh si ibelasken, si icatatken i bas ayat 1 seh ku ayat 5, enda merujuk, menunjuk kepada Tuhanta Yesus Kristus. Naga merah. Ya, enda ia menggambarken Iblis. Iblis enda pitu takalna, engkai makana naga merah enda pitu takalna, enda menunjukkan ate penulis menggambarken uga gegehna Iblis enda. Pitu takalna, menunjukken seh gegehna Iblis enda. Janah e me Iblis si bagenda me gegehna enda si berusaha membinasaken Tuhan Yesus. Bage pe si peduaken konflik Iblis dengan orang Israel yang setia. Ayat 6 bage pe ayat 13 seh 16 enda ndai igambarken. Maka diberu si itulisken i bas ketangkasen enda, enda menunjuk ku bas kalak Israel si setia. Diberu enda e mekap kalak Israel si setia, namun ndatken penganiayaan i bas kesetiaanna man Tuhan Dibata. Penganiayaan si rehna i bas si jahat nari. E maka si peteluken, konflik Iblis dengan sorga. Ayat 7 seh ku ayat 9 enda igambarken asal muasal Iblis enda e mekap malaikat si icampakken ku doni. Iblis kalah i bas perlawanenna, i bas konflikna ras surga. E makana Iblis enda dungna icampakken ku doni enda. Ya. Janah enda pe berakibat celaka man doni. Ya. Berakibat celaka man doni. Iblis icampakken ku doni enda. Si erbahanca akhirna Iblis pe dalanken aksina di antara manusia i doni enda. E maka si peempatken, e maka konflik antara Iblis dengan orang percaya. Ayat 10, 11 bage pe ayat 17. Ya. Iblis mendakwa orang percaya. Iblis menuduh orang percaya. Tapi si terjadi e mekap kalak si erkiniteken menang. Ya, menang oleh pertolongan Tuhanta Yesus Kristus. Menang oleh pertolongan Tuhan Yesus Kristus. Si jadi bahan renungenta enda, ayat 10 ku ayat 17 ndai i jenda. Ijelasken enda merupakan ende-enden meriah ukur. Meriah ukur perbahan konflik perkara antara manusia, Iblis ras Dibata enggo erkedungen. Enggo erkedungen posisi manusia sebagai terdakwa, janah Iblis menyaksiken, memberatkan kejahatan manusia. Ya. Menjadi pihak si memberatkan manusia, e me Iblis. Janah isingetken bahwa situasi enda enggo lewat. Ya, enggo berlalu. Sebab perbahanen, pengorbanen Yesus Kristus dungna erbahanca manusia dibenarkan. Manusia dibenarkan oleh darah Kristus. Ya. Manusia ibenarkan oleh darah Kristus. Adina menurut kami, kata "oleh" i jenda labo berarti darah Kristus enda dipake sebagai alat. Ya. Oleh labo maksudna enda ipake sebagai alat, tapi darah Kristus enda sebagai dasar. Sebagai dasar, bukan sebagai sekedar alat. Darah Kristus naluken kematen, darah Kristus naluken kuasa dosa, darah Kristus naluken si jahat, si Iblis. Enggo italuken. Tapi apakah kita jemaat Tuhan kerinana banci enggo bernafas lega, enggo kita lanai perlu menjaga dirinta? Tidak. Umat Tuhan, gereja tetap harus waspada. Lit denga gegeh ras rawa si jahat i doni enda, guna atena meneken kita. Guna atena meneken kita, e maka tetap harus waspada. Adi menurut Kitab Ulangen ndai, adi menurut Musa, maka itulisken me ende-ende pujin guna ningetken bangsa enda kerna kuasa ras karya Tuhan Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. E maka pujinta man Dibata pe enda wajib sipenangkih, sebab arah pujinta, arah ende-endenta pe. Kita iingetken kerna kemenangen enda. Kita iingetken bahwa kuasa Tuhan erdahin i bas kegeluhenta. E maka sukacita ras pengataken bujurta tetap enda harus siekspresiken arah puji-pujinta, arah ende-endenta. Arah kita rende muji Dibata, siekspresiken pengataken bujurta ras sukacitata i bas keselamaten si enggo ibereken Tuhan, i bas kemenangen si enggo ibereken Tuhan. Janah sebalikna pe perpulungen Tuhan kerina, ende-enden pujinta pe banci mereken kemenangen ras keselamaten man banta. Banci kita menang melawan si jahat alu ngendeken ende-enden pujinta man Tuhan Dibata. Ya. Ende-enden pujinta enda erbahanca talu ceda ate, talu kesesaken ban melalana perkara, terlebih-lebih banci pe ende-enden pujin enda naluken kuasa si iblis ntah pe sura-sura si jahat. 1 Samuel 16 ayat 23, maka Daud mengambil kecapi dan memainkannya. Saul merasa lega dan nyaman, dan roh yang jahat itu undur daripadanya. Musik menenangkan jiwa, ende-enden pujin erbahanca kita megegeh naluken kuasa si jahat. Kita enggo menang, tapi perjuangan masih berlanjut, perpulungen Tuhan kerina. Kita enggo menang alu penampat, alu dasar si ibereken Dibata, alu darah Kristus. Ya. Tapi perjuangan kita masih berlanjut. Naluken iblis-iblis si ndube ibenterken i surga nari ku doni enda. Kita masih berjuang asa genduari enda. Strategi iblis si jahat mbaru lalap. Strategi iblis guna naluken doni, naluken manusia lalap mbaru. E maka kinitekenta pe wajib ipelimbarui, tep-tep erpagi-pagi kita wajib pelimbarui kinitekenta. Wajib kita mindo perkuah ate Dibata, gelah tep-tep wari ipelimbarui kinitekenta. Gelahna ula kita talu iban iblis si jahat. Adina mungkin genduari i bas masa si COVID-19 enda melala, apa? Melala meme si beredar. Lit ialoken kami, ioge kami nina bahwa ngerana si iblis ras Tuhan nina bahwa banyak, gara-gara virus ini banyak gereja yang tutup sekarang. Nina si iblis man Tuhan me bage. "Saya menang," nina iblis. "Semua gereja di muka bumi ini tutup gara-gara virus ini," nina si iblis man Dibata. Tapi kai nina Dibata ngaloi pernyataan si iblis enda? Gedung gereja memang itutup, ya. Tapi aku membangun jutaan, ya. Membangun lebih banyak berkali-kali lipat gereja dibangun sekarang ini. Karena di tengah keluarga Kristen, di dalam kehidupan setiap orang percaya, saat ini kita bergereja, genduari enda enggo ibahan gereja, ibangun gereja i tengah-tengah keluarga Kristen, i tengah-tengah keluarga kita kerina. Ya. E tuhu jawaben Yesus enda, Dibata enda, i bas komik ntah pe si beredar enda ndai. E tuhu adi memang kin ibadah kita i tengah jabunta, sibahan rutinitas ibadahta i tengah jabunta. Ya, ula kari tutup gereja, tutup ka kinitekenta, lanai ka kita jadi kalak Kristen pe. Sebab kita selama enda mungkin Kristen erminggu. Wari Minggu nca kita jadi Kristen, kelang-kelang nai la. Ya. Harus sibangun gereja, harus iperdengarkan puji-pujian di tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak, di tengah-tengah rumahta. Gelahna ula kita italuken si jahat. Ula kita italuken kuasa si Iblis, banci ipakena virus enda guna meneken kinitekenta, banci ipakena kesusahan enda guna meneken kinitekenta, enda strategi si jahat. Adi la sipuji Dibata, adi la siendeken ende-enden pujin man Dibata, banci saja kuasa Iblis enda menang i bas geluhta. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, amin pe mbue denga kiniseran, tapi teklah, Tuhan enggo mereken kemenangan, Tuhan enggo mereken keterkelinen man banta. E maka kai si arus silakoken sue ras Minggu Kantate wari sendah enda, makana isuruhna kita, "Penangkihlah ende-enden pujin man Dibata saja. Penangkihlah ende-enden pujin man Dibata saja." Adi selama enda kita rende rohani hanya di gereja, hanya di perpulungen jabu-jabu, genduari enda mari kita perdengarkan nyanyian pujian kita i tengah rumahta sekalak-sekalak, bas jabunta masing-masing. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo ialoken kami kataNdu, Bapa, enggo idengkehken kami, Tuhan. Kam dage si nampati kami. Gelah tuhu-tuhu kata Dibata si ngajuk kami, guna tetap mpenangkih ende-enden pujin man Dibata, tanda kami enggo menang, tanda kami melawan kuasa si jahat. Gelah alu bage Tuhan, tuhu-tuhu teridah maka kami kerina anak-anakNdu erkiniteken teguh. Maka kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, gejapken kuasa Tuhan tetap erdahin i bas kegeluhen kami. Enda toto sembah pengharapen kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari tedis kita kerina. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Tuhan, Kuasana si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Puken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken kukiki bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkeluhna kemuhen Dibata. Jenari reh me Ia pagi, si enggo mate, aku tek man Kam. Janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia. Amin. Kundul kam kerina. Genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen. Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si erukur. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan. Arah Kitab Ende-endenta 372. Sepaksana kita ku bas pertoton persembahan ras syafaatta, ibere kami kesempaten man banta ertoto pribadi lepas pribadi guna mindo perkuah ate Dibata i bas kegeluhenta, e maka kari ipimpin kami i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Mari sipersada totonta. Ernoli-noli kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab lias ras perkuah atendu tetap si natang-natang kegeluhen kami. Sai bas paksa enda kerina kami perpulungen, Tuhan, jabu-jabu Kristen, anak-anak permata kami, tetap lit i bas kondisi sehat, la kurang sada kai pe. Bapa si ni Surga, ipuji isembah kami Kam, Tuhan, janah tetaplah min kuasandu si mbelin e engkuasai kegeluhen kami kerina perpulungenndu i ja pe ringan genduari enda. Itotoken kami kerna pelayanan gereja, Tuhan. Tetap Tuhan si nampati serayanndu ras kerina pengurus kategorial, pengurus gereja si enggo itetapken, gelah imampuken tetap beradaptasi alu pelayanan si banci menjangkau kerina perpulungen Tuhan alu cara si genduari enda. Sampatindu kami tetap banci bekerja sama alu mehuli serayan Tuhan kerinana, bage pe jabu-jabu kemahenndu pe ipasu-pasundu gelahna banci pe kerina jabu-jabu kemahen Tuhan pe mendukung tugas pelayanan serayanndu kerinana. Bage pe Bapa, itotoken kami perpulungen Tuhan sada persada, ilawatndu kegeluhenna Tuhan kerinana ia, bereken Kam kesehaten, bereken Kam Tuhan pertolongan i bas kerina kesusahan, tapi perkara si iadapina. Tuhan Yesus, Kam encidahken kuasandu si mbelin e i tengah-tengah kegeluhen perpulungenndu. Terutama Bapa, i bas situasi si bagenda rupana Bapa, mesera kal iakap kami, i bas pencarin kami, i bas pendahin kami, tuhu-tuhu enda melala tantangan, melala hambatenna. Tapi tek kami, Tuhan, erpengendes kal kami man bandu, pasu-pasundu usaha pencarin bage pe pendahin kerina perpulungenndu. Gelah alu bage Bapa tetap igejap kami pemeliharaan Tuhan, tetap kerina ngawan perpulungenndu, icukupken keperlun kebutuhen kegeluhenna. Mekuah atendu, Tuhan. Sampatindu perpulungenndu kerina sada persada, i bas perbeben si ialamina genduari enda. Bage pe Bapa, i bas kekhawatiren kami kerna virus C19 enda, enda pe Tuhan Kam tetap si ngajari kami perpulungen Tuhan kerina, gelahna banci kami njagai geluh kami tertib, ikut aturen bagi si enggo iaturken pemerintah. Bage pe Bapa, tetap ijagai diri kami, e maka bereken Kam hikmat kebijaksanaan man kami, gelahna kami banci terhindar i bas kerina kuasa sakit penyakit, terutama virus COVID-19 enda, Bapa. Bage pe bereken Kam pasu-pasundu man pemerintah kami Indonesia enda, i Bali enda secara khusus, gelahna banci tetap ngaturken alu mehuli, gelahna tuhu-tuhu COVID-19 enda banci segera berakhir i negara kami enda bage pe i babo doni enda. Maka ajarindu kami kerina anak-anakndu, ajarindu kami kerina manusia, gelah ngasup kami melawan virus enda alu njagai cara hidup kami, alu cara hidup si sehat. Bage pe Bapa, kerina para medis itotoken kami tetap mejuah-juah ia min kerina sehat ia, ipegegehindu ia Bapa, gelahna la terhindar ia i bas sakit penyakit enda, namun tetap banci idalankenna tugas pelayanenna ngerawat ras pepalem kerina si terkena virus genduari enda. Kam tetap si masu-masu pe gelahna banci pe lekas itemuken tambar si tepat guna pepalem bage pe naluken pinakit enda. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna kerina keberadaan perpulungen Tuhan, i bas kerina kegeluhenna Bapa, Kam si ngarak-ngaraksa, bage pe terutama Tuhan, i bas sura-sura si mehuli, kerna pendidiken anak-anak, kerna pendahin, kerna kerina kegiatan-kegiatan si enggo itetapken i keluarga, Tuhan si masu-masu kerinana. Anak-anak permatandu pe itotoken kami, si mungkin dauh sirang ia ras keluarga, ia pe tetap ijaga lindungi Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Bage pe enggo ipepulung kami persembahen kami, Tuhan ipasu-pasundu, gelah persembahen enda banci jadi persembahen si nggeluh, ipakeken tetap banci alu mehuli guna pelayanen, bage pe kai si tading denga i bas kami ipasu-pasundu, gelahna e kerina pe banci ipergunaken kami alu mehuli sentudu ras sura-sura Dibata saja. Itotoken kami pe kerna perpulungen Tuhan si enggo nehken persepuluhenna, e mekap keluarga pertua Bapa Eca Ginting, kam si nampati sekeluarga tetap sehat, tetap mejuah-juah, ipasu-pasu Dibata usaha pencarinna, icukupken Tuhan kerna keperlun kebutuhenna. Bage pe Bapa itotoken kami kerna kekelengen kami si berulang tahun, e mekap Emi Permatasari Berubangun, Kam pe Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, anak permata kami, sehat ia, mejuah-juah ia, i bas ndalani kegeluhenna, ertambah-tambahnalah min kinitekenna man Tuhan Dibata saja. Enda me toto sembah pengarapen kami, Tuhan. Alemindu salah dosa kami, gelah tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari saja. Bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. I bas pendungi kebaktinta enda, mari perpulungen iundang kami kita tedis kerina. Sisehken lebe perpadanenta man Tuhan Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 463. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajarken Tuhanta Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup sari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, saksiken kiniulin Dibata i bas kegeluhenndu, dingen pekena-kena dage geluhndu, pekena-kena pe doni enda, guna mpegegehi kam kerina i bas ndalankenca. Mari adokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Dingen siang ayo Dibata natap kempak kam. Ikawali Dibata kam, dingen isehkenNa si mehulina man bandu kerina. Dibata tetap njagai kam seh ku kedungen jaman. Amin. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta kebaktinta i bas minggu enda nggeluh, dage mari naken pertotonta pribadi lepas pribadi, ertoto kita. Amin.